সকলোকে ধন্যবাদ জনাইছোঁ আপোনালোকে ইয়ালৈ অহাৰ কাৰণে। কিন্তু মই প্ৰথমতে ইংলিছতহে পঢ়িম। Press statement by APHLC on pornographic video of MLA. Diphu, dated 15 September 2025. We, the APHLC, condemn the pornographic video circulated in the social media. It is outrageous to learn from social media that Mr. Bidya Sing Engleng, a responsible people's representative and MLA from Diphu constituency of Assam Legislative Assembly and a former CEM of Karbi Anglong Autonomous Council, is the leading devilish actor in the pornographic video. Shamefully, making of pornographic videos by workers of BJP has recently become common in Karbi Anglong. In 2024, two similar, very dirty pornographic videos involving married tribal women and non-tribal men were made and circulated to vilify, demoralize, deprave, and demonize the Karbi people. The criminals were said to be workers of BJP. The police have not arrested and have not prosecuted those criminals. This callousness of the BJP government has sent a wrong and harmful message by presenting the Karbis to the outside world as if the Karbis are characterless tribes people. In the present case, if the pornographic video is not true, the makers must be arrested and punished as per law. The BJP must take action against their own erring members. The people suspect that it is a deep-rooted plan of a certain fundamentalist group to convert the Karbis into depraved, characterless Shudras. It is outrageous to see that the BJP MLA and other BJP supporters make their own lascivious blue films and exhibit their own sexual acts to the public as if they have no self-respect to keep. This is nothing but moral turpitude. This trend must be stopped to prevent moral degradation and destruction of our tribes people and our land. We, the All Party Hill Leaders Conference, demand that His Excellency, the Governor of Assam, the Honorable Chief Minister, and the Honorable Speaker of Assam Legislative Assembly must expel the shameless MLA from the membership of the Assam Legislative Assembly immediately. We also demand that action as per appropriate laws, including Section 68 and 69 of the Bharatiya Nyay Sanhita 2023 must be taken against Mr. Bidya Sing Engleng, the guilty MLA, and against all those involved in making and exhibiting their own lascivious activities. Thank you all. আমি অতি দুখেৰে প্ৰেছৰ আগত আহিবলগীয়া হ'ল। দুখেৰে, কাৰণ কাৰ্বিসকলৰ, কাৰ্বি সমাজৰ ভিতৰতে এনেকুৱা পৰ্ণগ্ৰাফিক ভিডিঅ', লেতেৰা ভিডিঅ', নিজকে এক্টৰ এক্ট্ৰেছ হৈ পেলাই দেখুৱাই থাকে আৰু সেইবিলাক generally BJP workers আৰু ছাপৰ্টাৰ্ছ হয় আৰু এতিয়াতো MLA, ঠিক নাই, কোনোবা আকৌ আছে হ'ব পাৰে MLA, আমি নাজানো, বা কোনোবা ইলেক্টেড ৰিপ্ৰেজেণ্টেটিভ থাকিব পাৰে। অতি দুখৰ কথা। যদি এইটো যদি আমি বন্ধ নকৰোঁ, তেতিয়াহ'লে ৰাইজৰ আগত, পৃথিৱীৰ ৰাইজৰ আগত আমাৰ কাৰ্বিসকলৰ চৰিত্ৰ কেনেকে বেয়া, কেনেকে লেতেৰা হয়, এইটো দেখুওৱা হ'ব। আমি সেইটো কণ্ডেম কৰোঁ। আমি আশা কৰোঁ যে এই এনেকুৱা ধৰণৰ পৰ্ণগ্ৰাফিক ভিডিঅ' আৰু কোনোৱে নকৰে। যোৱা বছৰত দুটা পৰ্ণগ্ৰাফিক ভিডিঅ' বিয়া হোৱা ট্ৰাইবেল মহিলাগৰাকী দুজনী আৰু non tribal man, তেওঁলোকে বনাইছিলে আৰু দেখুৱাইছিলে, চবকে দেখুৱাইছিল, গোটেই অসমত দেখুৱাইছিল এইটো। ঠিক নাই, গোটেই ইণ্ডিয়াত দেখুৱাইছে, এইটো দেখিছে। আমি দুখেৰে ক'বলগীয়া হৈছে, যোৱাবাৰ যিটো এইবিলাক কৰিছে বেয়া কাম, তেওঁলোকৰ এগেইনষ্টত পুলিচে এতিয়ালৈকে এৰেষ্ট কৰা নাই আৰু প্ৰচিকিউট কৰা নাই। এইবাৰ আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ, দাবী জনাইছোঁ, আমাৰ এক্সেলেঞ্চি governor of Assam, মাননীয় chief minister of Assam আৰু মাননীয় অধ্যক্ষ, speaker, Assam legislative assembly, এখেতসকলে সোনকালে একশ্যন লৈ বিদ্যা সিং ইংলেং বুলি কৈছে, দেখুৱাইছে MLAটো, এখেতক এক্সপেল কৰিব লাগে। আৰু অকল এক্সপেল কৰিলেতো ছাফিচিয়েণ্ট নহ'ব। ৰুল আছে, আইন আছে, যি এপ্ৰপ্ৰিয়েট আইন, ল' আৰু ভাৰতীয় ন্যায় সংহিতা 2023, ছেকশ্যন 68 আৰু 69ত যিটো লিখিছে, সেইটো মতে তেওঁলোকক এৰেষ্ট কৰি, তেওঁ আৰু তেওঁৰ লগত যিবিলাকে কৰিছে, তেওঁলোকক এৰেষ্ট কৰি প্ৰচিকিউট কৰিব লাগে, একশ্যন ল'ব লাগে আৰু তেওঁলোকক জেলত ভৰাব লাগে, নিয়ম মতে বিচাৰ কৰিব লাগে। আৰু এনেকুৱা যাতে কোনো আৰু নকৰে, এইটো ভাবি, এইটো চাই আমি চিৰিয়াছ একশ্যন ল'ব লাগে আমাৰ গভৰ্ণমেণ্টে, গভৰ্ণমেণ্টে কৰিব লাগে। কাৰণ পুলিচসকলে ইয়াত মেজিষ্ট্ৰেটসকলে খুব ভয় কৰে, মেজিষ্ট্ৰেট মানে এক্সিকিউটিভ মেজিষ্ট্ৰেটসকলে আৰু পুলিচসকলে খুব ভয় কৰে, একশ্যন নলয়। আৰু আজি শুনিছোঁ মানুহসকলে এইটো দেখি দুখেৰে কমপ্লেইন কৰিছে আৰু সেই কমপ্লেইন কৰাসকলকে আৰু FIR দিয়া বুলি আকৌ শুনিছোঁ। যোৱা বছৰো এনেকুৱা হৈছিল, যি লেতেৰা পৰ্ণগ্ৰাফিক ভিডিঅ' দেখুৱাইছিল আৰু মানুহবিলাক তেওঁলোকৰ ৰিলেটিভ বুলি কৈছে, তেওঁলোকে সকলোকে থ্ৰেটেন কৰিছিল যোৱা বছৰ। যে কোনো একো ক'ব নালাগে, একো একশ্যন ল'ব নালাগে বুলি থ্ৰেটেনহে কৰিছিল। ভাল মানুহবিলাককে থ্ৰেটেন কৰে, বেয়া মানুহবিলাককে প্ৰটেক্ট কৰে। এইটো অন্য ঠাইত বোধহয় এনেকা নাপায়, মাত্ৰ কাৰ্বি আংলঙতহে হয়। আৰু স্পেচিয়েলি এই বিজেপি যেতিয়া দিনৰ পৰা তেওঁলোকে পাৱাৰত আহিছে, এই লেতেৰা কাম বেছিকে বাঢ়িছে। আমি আশা কৰোঁ সকলোৱে এইটো মনত ৰাখি যাতে এইটো নহয়, তেনেকে নহয়, সকলো আমাৰ চিটিজেনসকলে সকলোৱে আমাৰ ৰেছপনচিবিলিটি আছে যে এনেকা কৰিবলৈ নিদিয়া কাম আমি একশ্যন ল'ব লাগে। আমাৰ ডিউটি হিচাপে লৈ এনেকা নকৰিবলৈ আমি বাধা দিব লাগে যিবিলাকে কৰিব খোজে। আৰু এতিয়াতো এই বিদ্যা সিং ইংলেঙক তেওঁ এমএলএ ৰেছপনচিবল বুলি কৈছে, চাৰিবাৰ তেওঁ এমএলএ জিকিছে আৰু পাঁচবাৰ চিইএম হৈছে বুলি কৈছে। এইটো দেখুৱাইছে যে এনেকা ধৰণৰ বেয়া মানুহকৈ বেলেগ আৰু নাপালে নেকি কাৰ্বি আংলঙত যে বাৰে বাৰে ইলেকশ্যন জিকাইছে? নহয় জানো? বাৰে বাৰে ইলেকশ্যন জিকাইছে এনেকা লেতেৰা মানুহজনক। কি ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত আৰু ভাল মানুহ নাপালে নেকি? আমি চিন্তা কৰিবলগীয়া কথা হৈছে। সেইকাৰণে আমাৰ Excellency Governor of Assam, Honorable Chief Minister of Assam আৰু Honorable Speaker of Assam Legislative Assembly, এখেতসকলক আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ যে বিদ্যা সিং ইংলেঙক সোনকালে আছাম লেজিছলেটিভ এছেম্বলিৰ পৰা এক্সপেল কৰিব লাগে। ধন্যবাদ। সুধিব আছে নেকি? Arleng alam. Arleng alam. Kuna alam. Arleng alam nai ko. Ning ke-oi pensi press angno nelitum vang nangkoklo. Ning oilo athema ilitum Karbi atum angbong lason akaheno pornographic video, kasakur a video selampo, amethang si selampo, amethang si chepeklangpo, lapuson si keklem. Self respect, amethang ta aman kachepiji athai avedetlo ason thakthak. Non nelitum APHLC pen ke condemn lo. Non social media pen ke theklonglo. Lake Bidya Sing Engleng ilitum Diphu a MLA lo. Alangli MLA ta batai phli lo kahai. Lapen CEM ta batai pho lo keklem. Alangli si pornographic video, mane lam juno lo, pornographic pu English lo, seta lam juno lo, akaheno akam keklem arloso pen keklem amatsi kapeklang, kopusi kachepeklang hai ma. Lason akam therak meme, chuning ta 2024 aningkan ta batai hini Karbi arlosopi atum, Karbi atang atum apenan ta do. Lapen ke keche apinso atum pen akaheno akam keklem si kachepeklang. Klemjoi ta kali, kachepeklang thu abang. Kadokave ta ketheklong ke ba karjulong ke BJP amonit atum pusi pu latum haihui. Si la BJP atum power kevang aphi pen lason nangcheplangpiklo. Chuning ta police atum arrest redetlo lapen action en-edetlo, bisar sedetlo. Pining ta jongsi lapu pedokok pulo tangte lake BJP atum kechokchelo pusi, iti BJP asorkar si kechokche pusi pu nangkokpo. Alanglitum thangta mathathe lake chok pusi mathadet. Amatsi alanglitum arrest ta arrest re, lapen bisar ta bisar se, phatek ta bengbe. Kebengji kali chuning ta, jok ta ningjedunri pusi kapaphere thu. Chuning ta lapusonsi klem ako non ta. Ajahak atum hala video kapeklang ba kaningjedun apot ta ako FIR si pithu pusi pu. Therak meme alam lo ko pusi FIR kachopidun thu ta kehai thulang ma. Lake mathakrang nangne, lake ilitum Karbi pu akhei alam dolang. Karbi atum lason lo ma pusi bang mathapo. La nelitum amatha ateng ke, kopi apotsi non lason nangkeplang bare. Arlo pen, bidi kanglim pen, kopine atum, itum Karbi atum aphan Shudra kapacheplangji aphansi keklem pu nang na, akur kangdei kapacheplangji pu aphansi keklem pu na, keklem ason. Athema laheihui ke, laheihui keklem ke, akur kangtui atum ke lake klemklelo ason ke. Akur kangdei atumsi klem. Lapen keklem atum an ke akur kangdei ta cheplang ta cheplang lapo lake. Lasi nelitum APHLC pen ke pulo, lake moral turpitude pulo kepu. Lasi laso atum aphan, lason atum aphan ke law ason ason do-olang. Lake do-an a-law ateng pen lapen Bharatiya Nyay Sanhita pu 2023 aningkan kaselam. Section 68 lapen 69 ateng pen Bidya Sing Engleng lapen haladak keklemdun atum aphan an ba akaprek le do pusita alanglitum aphan arrest si, alanglitum aphan jail thap nangji lapen ke bisar nangji lapen angdengpi 68 pen 68 ateng ke ningkan 5 jail do nangji. Lapen 69 ateng ke ningkan 10 jail do nangji. Son klemkle te, ilitum Karbi atum lapuson helo ma pusi bang pirthe atum mathapo. Puson a-ot kave saise ma pusi ilitum aphan mathapo. Lapotsi lake ning oi alam. Bang aphan pephobat nang pule itum ning kamatha kali. Ning oi alam ahok lo. Athema Karbi atum si klemlo. Anke non dak ilitum totphrong atum anta Karbi atum saise. Lapot Karbi atum anong kejo, Karbi atum aphan anong kejo si cheplang tanglo. Lasi nelitum Governor akehai, lapen Chief Minister akehai, lapen ke Assam Legislative Assembly a-Speaker akehai aphan choningrilo, Bidya Sing Engleng aphan Assam Legislative Assembly pen expel serak nangji, MLA akam pen expel serak nangji. Pupe de itum enong kejunlo. Lasi nanglitum aphan laso alam than nangkoklo, pen rat atum aphan ta pachini nangkoklo, nelitum APHLC pen. Kardom. Sir, nangtum nangpulo alangliphan MLA anghoi pen paso nangji pulo. Lapen alangliphan arrest nangji pulo. Jongsi arrest ri lapen MLA anghoi pen paso nangji pute, nangtum APHLC pen ako pini kedeng thuji, asai kedeng thuji do-i han. Neli kamatha hedi. Governor ta respectable amonit, Chief Minister ta respectable amonit, Speaker ta respectable amonit. Alanglitum aphan nelitum kachoningriji alam ta ave. Alanglitum theklok pen lake atumi pensi expel et nangpo lake. Athe amethang si klem mati. Ilitum le klemtu puta ketoidun, bang jok ta toidunde. Bang Bidya Sing Engleng aning kehang pensi klem. Damn care si klemlo, Governor aphan ta pherere, Speaker aphan ta pherere, Chief Minister aphan ta pherere. Di. Wan kasa-ur amonit si ako assembly lutdun thulepo. Kopulo hala assembly MLA atum ta alangli pen kangni rap chompo. Rak memeji, Speaker ta go si kelang lorpo. Governor ta kosi kelang lorpo, Chief Minister ta kosi kelang lorpo. Therak ri detji ma alanglitum ta. Alanglitum therakji. Lasi nelitum ke kamatha, nelitum ako pine kam kle, demonstration jilang henten puke nang ne akam avelo pusi nelitum matha. Lake Governor lapen Chief Minister pen Speaker akehai atum alangliphan expel vekpo la. Duty lo. Oh, duty lo alanglitum. Chalo bo. Madalang. Oh. Oi.